สวัสดีค่ะ Thank you so much คุณ M for coming and allowing me to interview you ขอบคุณมากที่ไงสัญญาให้เราสัมภาษณ์ So today we are interviewing Kun M, who is a Thai man. How old are you? 28 He's 28 years old, and he is from Nakhon Ratchasima, a province in northeastern Thailand, and he is a Christian. So we're going to ask him some questions today. Okay. Number one is, what was it like growing up as a Christian in Thailand, a predominantly Buddhist country? What were some of the challenges you faced? ประเทศไทยโดยรวมแล้วเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธการเติบโตเป็นคริสเตียนในประเทศไทยเป็นอย่างไรมีความท้าทายอะไรบ้างที่ต้องเผชิญไหมคะคิดว่าการเติบโตนี้ในประเทศไทยนี้ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่ He says it was difficult for him to grow up here in Thailand as a Christian เพราะว่ามีความแตกต่างของวัฒนธรรมอ๋อโอเคอันนั้นค่ะเข้าใจเอาหมดตัวไม่เป็นไรมีนั้นใช่ไหมคะ Okay so M is explaining to me that it was difficult for him to grow up as a Christian here in Thailand because he's so different than the predominant culture of Thailand ยังลืมไหมคะโอเคแล้วก็การเติบโตเป็นคริสเตียนในประเทศไทยเป็นไงแล้วก็มีความท้าทายอะไรบ้างที่ต้องเผชิญไหมคะสำหรับคริสเตียนใช่ไหมครับที่เติบโตเป็นคริสเตียนมีอะไรที่เป็นไงท้าทายการท้าทายที่ต้องเผชิญไหมคะสิ่งที่ท้าทายสำหรับคริสเตียนในประเทศไทยคือเหมือนกับว่าเรามีสิ่งล่อลวงหลายอย่างในประเทศเราก็เลยเป็นความท้าทายสำหรับคริสเตียน Okay so because there are so many deceptive things about the culture of Thailand it was difficult for him to grow up here as a Christian okay number 2 คำถามที่ 2 What do the Thai Buddhist people think of when you say the word God What do they imagineเมื่อพูดคำว่าพระเจ้าชาวไทยพุทธคิดอย่างไรเขาจินตนาอะไรคะสำหรับชาวพุทธน่าจะคิดถึงเป็นเทวดา So most of the time if you use the word God with a Thai Buddhist person they will think of like angels or spiritual beings ใช่ครับเพราะว่าชาวพุทธมักจะมีความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าเกี่ยวกับเทวดาBecause the Buddhist Thai people believe in spirits and spiritual beings. Okay. Right. 3. How do Thais feel when you share the gospel? Is it hard to evangelize Thai Buddhists? เมื่อประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนไทยเขารู้สึกอย่างไรและประกาศข่าวประเสริฐยากไหมคะการประกาศในประเทศไทยก็ค่อนข้างยากSo it's difficult to share the gospel and evangelize here in Thailand. เพราะว่าเขาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ Because they have learned about Buddhism since they were very very young and ปลูกฝังความเชื่อว่าเป็นเราเกิดมาเราก็ต้องเป็นคนพุทธก็พอมีใครมาพูดหรือว่ามาประกาศเรื่องศาสนาอื่นเขาก็จะรู้สึกต้องปกป้องความเชื่อของเขา So because of this upbringing that they've had when someone comes to talk to them about Christianity or another religion they feel like they need to protect themselves from it and I just want to add here it also goes against society in general if you're going to change your religion so the next question for actually Sani, my job. What are some of the ways you evangelize the Thai Buddhist? มีวิธีใดบ้างที่ใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐกับชาวไทยไหมคะคิดว่าวิธีกับชาวไทยนะน่าจะต้องเป็นเรื่องของ
เริ่มความสัมพันธ์ก่อน Okay. He says a really good way to begin to evangelize the Thai Buddhists is to begin to make a relationship with them. Relationship is really important. Okay, and so the fourth question, are Thais open to the gospel? How long does it take for a Thai person to trust in Christ? คำถามที่สี่คนไทยเปิดรับเข้าประเสริฐยากไหมคะปกติคนไทยจะใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะเชื่อและไว้วางใจในพระเยซู คิดว่านี้แล้วแต่บางคนนะครับเพราะบางคนบางสถานการณ์บางคนเขาพร้อมที่จะรับบางคนที่ก็ไม่พร้อมที่จะรับ So he says it really depends on the person. Some people are ready to receive the gospel, and other people are not. They're not ready for it. Okay. Okay, so we'll go to 7. Thailand is 94% Buddhist. The Thai government gives special treatment and consideration to Buddhism and uses Buddhist ceremonies. The Thai government supports Buddhism. How does it do that? How does it support Buddhism? ประเทศไทยเป็นศาสนาพุทธ 94% แล้วก็รัฐบาลสนับสนุนพระพุทธศาสนาแล้วรัฐบาลสนับสนุนพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้างคะ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าศาสนาพุทธนี่จะอยู่ในตั้งแต่ระบบกษัตริย์เลยอยู่ในการปกครองของไทยมาตั้งแต่นานแล้วเข้าใจว่าการสนับสนุนจากรัฐบาลก็น่าจะอยู่ในระบบของประเทศไทย So Thailand as a nation has supported in the past historic kings of Thailand have supported Buddhism, and so it's deeply ingrained into the government system of Thailand. Okay. Next one. Is it hard to be a Christian in Thailand? What are some of the challenges you face? So เป็นคริสเตียนในเมืองไทยยากไหมคะ อะไรคือความท้าทายที่ต้องเผชิญคะ ส่วนตัวคิดว่าความยากก็คือความเราถูกมองว่าเราแตกต่าง Okay. So he says one of the big difficulties of being a Christian in Thailand is he's so different than other people. ในขนบธรรมเนียมหรือว่าพิธีกรรมต่างๆเราไม่ทำเหมือนเขา So in just like so he is explaining that many of the life rituals or ceremonies of Thai people are Buddhist in nature, and so he can't participate in those, and that is a difficulty being a Thai Christian here in Thailand. Okay, and number 9 is, what would you say to the person who says to be Thai is to be Buddhist? คุณเอ็มคิดอย่างไรกับคนที่พูดว่าการเป็นคนไทยคือเป็นคนพุทธ คิดว่าเขาถูกปลูกฝังมาเขาถูกปลูกฝังมาจะไง คนไทยคือคนพุทธใช่ไหมครับ ใช่ ก็คือเหมือนกับเขาถูกสอนเขาถูกสอนตั้งแต่เด็ก So for the Thai person, because they have been taught since they were very small, up in all their growing years, that to be Thai is to be Buddhist. That's something that is kind of inherent in their thinking as a Thai person. And the last question, what do Thais think about Christian? คนไทยคิดอย่างไรกับศาสนาคริสต์ค่ะ คิดว่าเขาก็คิดว่าเป็นศาสนาของฝรั่งนะครับ They feel like it's the religion of foreigners, of white people. Yeah. So that's pretty much, a very strong feeling and thought here about Christianity. It's not
and sometimes they think it comes from the West when it actually doesn't. ศาสนาคริสต์มาจากไหนสหรัฐอเมริกาใช่ไหม ก็ถ้าเกิดว่าเป็นชาวพุทธเขาเข้าใจว่าเป็นฝรั่งแต่เขาไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน แต่คงจะเป็นประเทศฝรั่งใช่ไหม ใช่ So Thai people feel like the Christianity is from a Western country, which is actually not. So, ศาสนาคริสต์มาจากไหน ศาสนาคริสต์ศาสนาคริสต์ อิสราเอลนี่ ใช่ใช่ถูกต้อง ซึ่งเป็นไงทวีปตะวันออก ครับ ใช่ so yeah so we're just talking about how he knows that Christianity is from Israel and it's from the eastern part of the world so that concludes our interview today. Thank you so much. Appreciate it.